Ôl gan Jack Fox. Pwyso fan hyn ar y golwr. O! Mae di mynd lawr. Mae James Crawl di cael ei lorio. A dyna ni gic o'r swatyn i Pen-y-bont. Camgymeriad yn amddiffynol. Camgymeriad gan y golwr Corey Fogarty. Mae'n cael cerdyn melyn. Crawl yn uchel i gefn y rhwyd. A dyna'i 15fed gol o'r tymor yma. O sy'n rhoi Pen-y-bont ar y blaen ar ôl chydig dros 6 munud o chwarae. Fraser Thomas dros y gigrydd. Tuag at y cwrt Cosby a'r peniad yn dod i mewn. Mae'n gorfod cael ei harbed gan Daniel Higgs i atal Kyle Jones. Jay Woodford fyny o'r cefn i Cambrian. Ond y bas na. Mae'n cael ei rhyngipio gan Miles Davies ac mae Miles Davies yn gweld rhidiad. Noah Daly lawr y dde mewn i'r cwrt Cosby. Mae o ergyd isel yn cael ei harbed gan Corey Fogarty. Cyfle da mae rai Pen-y-bont, ond y golwr yn sefyll yn gadarn. Allan at Fraser Thomas, a mae o'n gweld Callum Batesman o'i flaen o. Batesman yn croesi. Gwaith da gan Daniel Higgs, y golwr i hawlio honna. A'r tafliad allan yn sydyn i draed Cain Owen. Owen yn gweld bod yna ddigonedd o le gan James Crawl ar y dde. Dio ddim yn cam sefyll. Crawl mewn i'r cwrt Cosby ar ei droed chwydd. Mae o'n dyblu mantais Pen-y-bont. Gwaith gwych gan yr ymosodwr. Yn derbyn pas letraws Cain Owen. Ac yn gorffen y symudiad. Safled hir Miles Davies. Neb yn ennill y peniad cyntaf. Wood yno. A'r peniad yn un clyfar gan Billy Borge. Cain Owen sy'n mynd amdani. Arbediad o fyna. Arbediad dwbl. A'r trydydd tro gan Corey Fogarty. Rywsut. Di Pen-y-bont ddim yn llwyddo i osod honna yng nghefn y rhwyd. Chwarae teg i'r golwr. Woodford. Fyny at Danny Birch. Birch allan at Cambrian. Ôl ato fo gan Batesman. Batesman yn trio cadw'r symudiad i fynd. Mae'n disgyn i Birch. Mewn i'r canol, mae'r croesad yn mynd. Ac i'r postyn pella. Mae'na gol yn ôl. A Liam Eason sy'n dathlu. Mae'r tîm cartra nôl yn y gêm. Fogarty'n mynd yn hir. Allan o dir y chwarae, na di. Waith da gan Liam Eason. O, mae dal yn y cwrt Cosby. Thomas nôl at Eason. A dal yn o, Fox. Honna wedi rhwystro. A rywsut. Mae Pen-y-bont yn diag. Sut yn y byd. Nath Jack Fox ddim yn ioni'r sgôr yma na. Dyna i chi gyfle. Ond amddiffyn arwrol gan Pen-y-bont. Mewn y daw hit gan Cambrian. A Bale dal yn y cwrt Cosby ac yn cael ei ffrocio heibio'r postyn gan Kyle Jones yn y diwedd. O, mi o'na gyfle fyna i Cambrian a'r capten gafodd o. Gol gan Nathan Wood. Traeth da gan Joe Wood i wysl. Mae'n eildio'r meddiant yma'n hyn. Ac mae'na gyfle Fraser Thomas. Allan at Cambrian yr ergyd yn isel gan Strinati, ond yn rhy agos at Daniel Higgs. Safled hir i mewn gan Danny Birch, y peniad allan gan Clayton Green. Noah Daly sy'n trio dal y bel i fyny, ond mae wedi ei chipio nôl gan Taylor Jones yn y cwrt Cosby. Mae Jack Fox ar ergyd yn taro'r rhwyd ochr yn y diwedd o ongl dyn. Nôl mae'r tafliad yn mynd at Kyle Jones. Uchel i'r cwrt Cosby gan y capten, a Higgs yn cael ei ddwylo iddi. Dim trosedd, da ni chwarae ymlaen. A'r bel yn cyrraedd y llinell. Oddi ar y llinell gan Miles Davies. Yr ergyd o bellter. Ar ôl i Daniel Higgs drio hawlio'r bel, ond y golwr ddim yn cael dwylo glân arni. Dal yn o'i Birch, mae'n colli'r meddiant. Mae'n gyfle fan hyn i Noah Daly wrth ymosod. Daly'n dal i fynd. Nathan Wood sydd efo fo. Ashley Evans yn y lle iawn. Mae'n disgyn i Crawl. Crawl yn gweld Daly o'i flaen o. Daly'n cyrraedd yno, bel yn adlamu. Crawl yn y cwrt Cosby mynd i lawr. Mae'na gic o'r smotyn. Unwaith eto i Pen-y-bont.
Kroll yn cyrraedd gynta, yn cael ei lorio, ac am yr eil dro'r noson yma, y dyfarnwr Ryan Kenny yn pwyntio at y swotyn. James Kroll am ei hat-trick, ac mae'n mynd i'r ochr, y golwr yn mynd y ffordd anghywir. Kroll sy'n dathlu, a Pen-y-bont efo 2 gol o fantais unwaith eto. Higgs yn clirio. Mlaen â hi gan Venables, mae yna gyfle i nhw a Daly redag. Nathan Wood sy'n i gynorthwyo fo Daly. Dal yno yn y cwrt Cosby'n dal i fynd i hun. Yr ongl yn rhy dyn iddo fo, a Corey Fogarty yn arbed. Mydrigson yn lledu'r chwarae allan at Miles Davies. Davies ar croesiad. Mae'n cyrraedd y canol Daly sy'n yno. Arbediad campus gan Corey Fogarty. Wrth i Daly drio procio honna i gefn y rwyd. Thomas yn dod o hyd i Cody Williams sy'n ergydio. Doedd honna ddim yn bell dros y trawst ac mi gymrodd o wiriad. Y bas letraws gan Ashley Evans, ond mae'n cyrraedd Liam Eason. Eason ar draws. Gwaith gwych yn amddiffynol gan Joe Wood i wes i glirio. Mi oedd o'n edrych fel bod Cambrian yn mynd i gael gol yn ôl yma na.